Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qauli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi allama bil qalam, allamal insana ma lam ya'lam. Alladzi ja'alal ilma taharatan lin nufus, wa nuran lil basair, wa tariqan ilal haqq, wa hadiyan ilal jannah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ibu bapak yang kami hormati, hadirin hadirat, jamaah tarwih yang senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining umma selleng malebbi engkai maneng hadere. Alhamdulillah, tak ada kata yang pantas kita ucapkan untuk mengagumi dan mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkecuali dengan melafazkan kalimat "Alhamdulillahi Rabbil Alamin" sebagai tanda kesyukuran kita kepada-Nya. Dialah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Pengasih tak pilih kasih, lagi Maha Penyayang tak pandang sayang. Dialah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Melihat, Maha Mendengar, lagi Maha Mengetahui. Makkita temmassalau, marengkalinga temmaggaru-garu, maddisseng temmakkapang-kapang. Oleh karenanya, tasseri mennang tau'e lao ri sese arajanna Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Fuang maraja akkamase namasero pamasei, napatabbollo-bolloangngekki pammase nallokka ridi maneng. Namungka pammase simatanami enrengnge appanginringenna, kuwaetopa apatiroanna, natopada engkaki hadere maddeppungeng ilalenna onrong mabbarakka'ewe. Apatah lagi malam ini adalah malam ke-27 Ramadan, yang merupakan 10 malam terakhir, itqon minan nar, ripabelaiki pole ri paccallanna apinna ranaka ilalenna iyawe ulengnge, uleng Ramalang, yang juga insya Allah, karena menurut panritata, makkedae 10 malam terakhir di bulan suci Ramadan itu, terutama di malam-malam ganjil, termasuk iyawe wenniewe, adalah merupakan kemuliaan, dan insya Allah malam ini turun Lailatul Qadr. Dan yang merupakan Lailatul Qadr buat kita juga malam ini, karena tak disangka-sangka, insya Allah esok subuh yang akan memberikan kajian kepada kita datang ulama besar dari Sulawesi Selatan yang telah melanglang buana, yang telah kita kenal bersama. Engkai baja hadere ri masijitta, alena Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Yusuf, S.Sos., M.A., yang merupakan dai yang sudah tidak asing lagi di tengah-tengah kita. Salawa enrengnge pappassalama lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatul lil alamin, to nasserie pammase nennia asalamakeng. Nabi iya riutusu'e ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri lebo'na tanae, massuroangngi decengnge nennia mappesangkangngi ja'e. Aga pada riaddarariangngi watakkaleta, pada paddupai napparentangnge, naritettang nappesangkangnge, nariruntu'na deceng riakkattaiye lino ahera, insya Allah nafuttamaki ri lalenna suruga, nasibawai salama mannennungeng nasaba riona. Sining umma selleng malebbi engkae maneng hadere. Alhamdulillah, malam ini kita telah berada di malam ke-27 Ramadan. Adalah maklum dalam diri kita, makkedae de'na namaitta nasalaitta uleng Ramalang. De'na namaitta nakkedde uleng Ramalang. Adalah merupakan pemahaman yang kita miliki bersama di malam ke-10 terakhir pole ri ompo'na uleng Ramalangnge iyawe'e, kita dianjurkan untuk selalu berbuat kebajikan. Kita dianjurkan untuk selalu berbuat hal-hal yang positif. Sarekkuammengngi insya Allah naturungiki Lailatul Qadri ilalenna. Sarekkuammengngi uleng Ramalangnge mancaji uleng mabbarakka tongeng-tongengngi ri aleta, terutama iyawe wenniewe engkaki ri enni ma-27 ompo'na uleng Ramalang. Di mana diketahui bersama makkedae, iyaro Lailatul Qadri narampe Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ilalenna akorang marajae makkeda, "Lailatul Qadri khairun min alfi syahr." Malam Lailatul Qadri itu, naiya wenni Lailatul Qadri iyaro masero malebbi'i pole ri sebbue uleng. Maka oleh karenanya, semoga keberkahan Ramadan ada dan terjadi pada diri kita. Yang menjadi persoalan, yang menjadi masalah, apa kiat-kiat kita yang harus kita lakukan dalam menggapai Lailatul Qadri itu? Tentunya jawabannya adalah tapakkeguna madecengngi wettutta ri madecengnge, ajakki nengka passia-siai nasaba idi tu nasolangi. Orang yang baik, Pak Bu, adalah orang yang pandai mengatur waktunya dari masa yang lalu dijadikan sikap pada masa sekarang, sehingga masa sekarang jauh lebih baik dari masa-masa yang lalu, dan diusahakan agar supaya masa yang akan datang, insya Allah, jauh lebih baik lagi dari prestasi yang kita gapai, prestasi yang kita raih pada masa-masa sekarang. Makanya, tapakkeguna madecengngi wettutta ri madecengnge, ajakki nengka passia-siai nasaba idi tu nasolangi. Uppanna ripassia-sia, kita termasuk dalam golongan orang-orang yang merugi. Innal insana lafi khusr, majeppunna tauwe engkai ki lalenna arugingnge narekko de'na pakkeguna madecengngi wettunna, apalagi di 10 malam terakhir ompo'na uleng Ramalangnge iyawe'e. Sining umma selleng malebbi engkae maneng hadere, iruntu ilalenna kitta'e makkeda, "La tuakhir amalal yaumi ligadeng." Aja mupaddimonriwi jama-jamang essoe wellau ri baja. Iya jama-jamang nadapi'e na wettunna rijama, jama memenni, nasaba baja engka musi tu jamang. Narekko baja pi tajamai, sitoppo itu jamangnge, narekko sitoppo i jamangnge, nassabari de' nariulle jama manengngi. Sesuatu hal yang positif yang mestinya kita lakukan, apatah lagi kita telah berada di penghujung bulan suci Ramadan, tapaegewi baca koratta, tapaegewi sikkiritta, engkaki i'tikaf, engkaki simata marellau ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala adecengeng ri aleta, insya Allah keberkahan Ramadan itu akan ada pada diri kita. Yang mana yang harus kita lakukan? Yang pertama, tapakkasse'i teppe'ta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Naiya ritellai teppe', Pak, Bu, tongeng-tongeng, mateppe'ki makkeda de gaga puang risompah sangadinna-mi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkebettuangi makkedae, Puang Allah Ta'ala mi mappancaji, Puang Allah Ta'ala mi mappatuo, mappamate, Puang Allah Ta'ala mi pakedoi iya manenna sewwa-sewwae. Iruntu ilalenna kitta tasawufu'e makkeda, "La yataharraku syai'un illa bi iznillah." De'na kedo iya manenna sewwa-sewwae sangadinna angngisinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Magi saba'na? Makkeda Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Al-malu mali," iyatu waramparangnge waramparakku, iyakkepa punna waramparang appunaku topa. Jadi, Pak, Bu, iya saha satu idi rupa tauwe, de'ha satu gaga appunnangetta sangadinna-mi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala pappunnaki, pada toha ri pappunnana pakkampi bembe'e. Ko elo'i nala bembe'na, nalai. Elo'i nala sapinna, nalai. Elo'i nala tedonna, nalai. Iyanna munaha, narekko melo toi nala pakkampi'na, nala toi. Nasaba iya maneng punna. Makkunitu saba'na narisuroki makkasiwiang, massempajang, mangaji, mappuasa. Semoga kemuliaan dan keistimewaan Ramadan dapat kita raih, apatah lagi Lailatul Qadar itu adalah merupakan janji dari Allah, makkedae malam Lailatul Qadar khairun min alfi syahr, masero malebbi pole ri sisebbue uleng. Semoga insya Allah kita berada di dalamnya karena kita menetapkan keimanan kita itu iman teppe tongeng-tongeng ilalenna atitta. Yang kedua, kiat menggapai Lailatul Qadri ilalenna atuongetta, ketika kita ingin mendapatkannya, yang harus kita lakukan adalah pugauki amala-amala madeceng. Magi nengka? Nasaba iyatu idi rupa tauwe napancajiki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri lebo'na tanae, pangkaukeng iya ripugau'e engka dua. Engka riaseng amal saleh, engka to ritella amal salah. Iyatona tu passabareng, Pak, Bu, Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala nautusu'i malaeka'na untuk jagaiki pole ri atau sibawa ri abeo. Iyanae nassamaturusi anre gurutta makkeda, engka malaeka ri atau moki sininna decengnge riasengngi Rakibong. Engka malaeka ri abeo moki sininna jae ritellai Atide. Narekko inipikiwi bicarae, majeppunna idi tomma tu moki decengnge nennia jae. Nasabbingiki malaeka'e, ada-adatta mancaji potolo, pangkauketta mancaji polopeng. Ada-adatta mancaji potolo, pangkauketta mancaji polopeng. Jaji narekko meloki taroi makessi bacana sura amalatta, padecengi lale oki'na, padecengi ada-adatta. Narekko meloki taroi makessi bacana sura amalatta, padecengi lale oki'na, padecengi pangkauketta. Nasaba mumaga elotta taroi makessi bacana sura amalatta, narekko majai ada-adatta, majai pangkauketta, majai oki'na. Narekko majai oki'na, lanre-lanre maja bacana, narekko majai bacana, nakennaki sara ininnawa, naiya cappa'na sara ininnawae, iyanaritu ranaka. Narekko nadapi'ni matu umurutta, nastempelni malaeka engkae ri abeo, nakiringengngi mali ke pangonroanna ranaka. Oleh karenanya, Pak, Bu, akkalitutuki. Makati-atiki, atikeki pole ri tujunna gau pangkaukeng mappakkuaero. Nasaba iyatu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala mabbere keputusang, deceng iyarega naja, temmakkeda ra'ya, bapa, panrita teppanrita, haji tenghaji, majjanggo temmajjanggo, orowane makkunrai, naiya kedo sala, na de' muna hagaga toba'na kasi namate, maddani memenni ranaka tajengiwi, naiya padalliseriwi, macawa-cawani ibillisi tattamba anggotana. Iyanna munaha, narekko makessingngi ada-adatta, makessingngi pangkauketta, makessingngi pakkasiwiatta, insya Allah, narekko nadapi'ni matu umurutta, nastempelni malaeka engkae ria tau, nakiringengngi Ridwan pangonroanna suruga. Aga? Narijempu'na ri malaeka'e, nariantara'na muttama ri suruga. Kiat menggapai Lailatul Qadri, sarekkuammengngi engkaki ilalenna atuongetta menerapkan yang namanya amala-amala madeceng, amal saleh dalam kehidupan kita. Yang terakhir yang dapat kami sampaikan, ketika kita ingin menggapai Lailatul Qadri, apalagi kita berada di malam ke-27 Ramadan ini, 10 malam terakhir ilalenna uleng Ramalang, engkaki simata berwasiat, sipaseng-pasengngi monroiwi decengnge. Naiya riasengnge deceng, Pak Bu, makkeda Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Al haqqu mir rabbika fala takunanna minal mumtarin." Naiya riasengnge deceng, majeppunna folekki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jaji ajakki sanengka bata-bata, iyare'ga naragu-ragu, narekko ripahanni makkedae betul-betul pappagguru pole ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sibawa paimeng, narekko irissenni makkeda anu tongeng, aja laloki nengka salaiwi iyaro anu tongengnge, nasaba mega to wita kajajiang makkukkuangnge, nasalai anu tongengnge, nalao ri gau pasalae. Yang lebih fatal lagi, napassala anu tongengnge, napattongeng anu salae. Mari dalam hidup kita, kita senantiasa sipaseng-pasengngi monroiwi decengnge. Jangan kita cuma datang ke masjid untuk melaksanakan salat. Jangan kita cuma datang ke masjid untuk membaca Al-Quran. Jangan cuma kita datang ke masjid untuk beristighfar, berzikir, dan lain sebagainya. Tapi di lain pihak, kita harus selalu senantiasa sipaseng-pasengngi monroiwi tongengnge, sehingga kemuliaan Lailatul Qadri itu dapat kita raih di bulan suci Ramadan ini. Terakhir sekali yang ingin kami sampaikan, meloka paletturengngi seddi kisah tentang aderenna nawedding sala wettunna jamangnge sebagai motivasi lokka ridi engkae mupatuo ri lebo'na tanae, yang merupakan harapan kita semua untuk menggapai malam Lailatul Qadri itu. Wettunna Luqmanul Hakim, Pak Bu, engka tau malasa ri kamponna. Aga nariparentaiyangenna malakala mau ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, lokka malai nyawana ri tana Hindi. Aga nalauna malakala mau ri kamponna to malasae. Natteruna malakala mau matteru mende ri bolae, celleng ri sumpangnge, pattetteri pakkita to malasae. De'na siaga ettana, medde'ni malakala mau. Aga ri wettu medde'na malakala mau, makkutana to malasae makkeda, "Nigaro denre celleng ri sumpangnge?" Engka muna sadda naengkalinga makkeda, "Iyanaro riaseng malakala mau, passarangngi tubue nyawae, iyatonaro pajanda terpassai to mellebiningnge." Tappa makkeda to malasae, "Bare iya sakapang melo nala nyawaku, apa iya sawita napattetteri pakkita, makessingngi kapang narekko mutiwika ri tana Hindi massala." Aga naritiwina ri tana Hindi, engka memenni malakala mau napolei. Makkeda malakala mau, "Ala deceng kamullo mai. Iko memeng yakkattai." Aga narialana nyawana ri malakala mau, massaranni tubunna nyawana. Intinya adalah ketika kita hendak dan menginginkan yang namanya Lailatul Qadri dapat kita gapai, engkaki simata matoro'i wettutta ri madecengnge, ajakki nengka passia-siai nasaba idi tu nasolangi. Namamuare pada engkaki ri tawanna tau, tessalaie janci, tessorosi uluwada, telluka anu pura, teppinra assituruseng, mabbicara naparapi, mabbinru tepupi napaja. Namamuare pada engkaki mennang madeceng kalawing ati, nato pada iruntu iduppai, upe'na lempu'e malampe sunge, upe'na ada tongengnge ri ebara ilopi ri allurengiwi, upe'na gettengnge mawijai, upe'na accae sugi'i, upe'na awaraningengnge parenrengngi ri wanuwae, upe'na makkaresoe mappalao massappa dalle. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wa da'watu wal irsyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.